Shalom, anak-anak Tuhan. Jemaat-jemaat Tuhan, jemaat-jemaat GBKP, japa pe kam tading. Secara khusus jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam, i bas berngi enda kita ngelakoken PA kategorial. Biasana PA Mamre, Moria, Permata, Remaja, Sekolah Minggu, i bas kategorial masing-masing iaturken i bas sektor masing-masing. Tapi sekali enda, kita erbahan PA kategorial gabungen, janah ilakoken i tengah-tengah keluarganta masing-masing. Bapa, nande, anak-anak, Mamre, Moria, Permata, KAKR, ras-ras kita er-PA i bas berngi enda. Kami menyapa lebe man banta kerina orang tua Mamre, Moria, Shalom. Anak-anak kami Permata, Shalom buat Permata. Mungkin kam si tading ras orang tua, kita ibadah PA ras orang tua. Secara khusus anak-anak kami Permata, si labo tading ras orang tua, si ngelakoken ibadah PA ras piga-piga kam i bas ingan kosndu. Sekalak pe kam, mari silakoken PA enda alu mehuli. Ibu juga mau sapa semua anak sekolah minggu, KAKR, remaja, dan sekolah minggu. Shalom. Tuhan Yesus memberkati. Hari ini kita akan mengadakan PA kategorial bersama dengan orang tua kita. Tuhan yang memberkati ibadah kita ini berjalan dengan baik. Sope langa sibenaken PA-nta enda, mari kita saling menyapa dengan sapaan yang baru, dengan salam yang baru. Sikataken sapih-sapih kita, salam kasih persaudaraan. Terpuji gelar Tuhan. Mari kita mulai ibadah PA-nta. Alu ras kita lebe muji Tuhan. Kitab Ende-enden nomor 363 ayat 1. Sikataken ketedehen ateta man Dibata. Pujinta man Dibata. Desken taneh tenggiring si kerah, bage tedehna ateta ersembah man Tuhan. I bas keluarganta pe, tetap kita muji ersembah Tuhan. O Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku. Alu dengan penuh sukacita, semangat, tepuk tangan, mari dage sipuji Tuhanta. Kam Dibataku, kudarami dingen tedeh ateku, masih kal aku nandangi Kam, desken taneh tenggiring si kerah. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. Mari sekali nari siangkat pujinta man Tuhan. Sikataken, O Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku. Kam Dibataku, kudarami dingen tedeh ateku. Masih kal aku nandangi Kam, desken taneh tenggiring si kerah. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. Terpuji termulia Tuhan. Mari dage bengket kita ku bas pujin penyembahenta. Siangkatken pujinta man Tuhan. Mari sikataken, "Di saat badai bergelora, aku akan terbang bersamamu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Lingkupiku dengan sayap-Mu, naungiku dengan kuasa-Mu." Kita tetap memuji Tuhan. Yakinlah, saudaraku, ketika bersama Tuhan kita akan tenang. Dekat dengan Tuhan kita akan tenang, sebab Allah yang akan menguatkan kita. Tuhan. Mari ras-ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I bas berngi enda pe lakoken kami PA kategorial, PA Mamre, PA Moria, PA Permata, PA KKR. Silakoken kami secara gabungen i tengah-tengah jabu keluarga kami masing-masing. Tek kami Bapa si hadir, si nemani kami, si ngajari kami, i bas kami erlajar kerna katandu pe. Maka PA kami enda banci erdalin alu mehuli Bapa, i teruh perkuah atendu saja. Ajari kami kerina kerna kebenaren katandu, gelah tetap kami makeken geluh kami jadi persembahen si nggeluh man bandu. Makeken wari-wari kami alu ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli, e me tandana kami ersembah ku Kam. Enda me sura-surandu i bas milih kami jadi anak-anak. Bapa, ertoto kami man bandu. Kerina anak-anak Tuhan, si ngikuti PA kategorial enda i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Pasu-pasu kami kerina, Bapa. Ajari kami, Bapa. Janah tetap pe kemulian gelarNdu isehken kami i bas PA kategorial si lakoken kami tengah-tengah berngi enda. Erkuasa dage Kam, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus, ibenaken kami dage PA kategorial enda. Mari kita angkat kembali pujian kita. Mari sikataken, "Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku." Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Terpuji gelar Tuhan. Mari dage sioge Pustaka Si Badia si ibuat kami bahan enda i bas PA kategorial Moria nari, tapi banci pe kari isehken ku bas PA kategorial Mamre ras Permata. Ogenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Adi kita pulung ras anak-anakta mejile pe, anak-anak sekolah minggu guna ngogekenca man banta ras-ras, ntah anakta remaja, gelah kerina kita muat bagin i bas ibadah enda. Iogeken kami arah lebe nari, jenda nari. Roma 12 ayat 1 seh 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci datndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Enda me si jadi ogenta i bas PA kategorial berngi enda, alu tema si seh man banta, "Geluhku e me persembahenku." Geluhku e me persembahenku. Senina turang kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Adi ngerana kerna ersembah, Kai kin situhuna pengertin ersembah atau beribadah man Dibata? Lit kalak ngatakenca nina, "Ersembah e perbahanen. La pe aku reh ku gereja, tapi adi kulakoken si mehuli, aku enggo ersembah." Lit ka kalak ngatakenca, "Oh, ersembah e adi reh ku gereja, reh ku perpulungen. Tapi perbahanen si mehuli, e labo masuk bagin ku bas ersembah e." Atau ersembah e ketika kita nehken persembahenta, ketika kita nehken pengataken bujurta man Tuhan, tapi jelmana la ka reh ku gereja. Kai dage erti ersembah? Apakah ersembah ketika kitanya berkumpul i rumah ibadah? Ya, ersembah adi reh kita ku kebaktin PJJ. Tapi adi rumah kita erbahan ibadah, labo ka ersembah. Ya, mungkin ketika GBKP Runggun Batu Aji muat keputusen enda i bas paksa genduari, mewabahna virus corona, kita ngelakoken ibadah, baik PJJ, PA kategorial, bahkan ibadah minggu kari, minggu enda, ilakoken kita secara online, live streaming silakoken kita i tengah-tengah gerejanta, piga-piga si muat bagin reh ku gereja, tapi perpulungen beribadah i rumah. E ngatakenca bahwa ibadah e la sempurna. Kuga kin situhuna ibadah? Apakah keputusen si bahan kita enda ngatakenca kita terlalu mbiar nandangi isu-isu si lit? Kita terlalu mbiar nandangi doni enda, erbanca kinitekenta man Tuhan e urak? Adi kami ngatakenca lang. Kai si lakoken kita paksa genduari? Kami secara pribadi nggelari enda gereja rumah atau gereja keluarga. Gereja tidak hanya ketika kita datang beribadah ke gereja, ke tempat ibadah, tapi ketika ibadah itu juga ada di tengah-tengah keluarga kita, bersama seluruh keluarga kita, ras Moria Mamre, bapa, nande, anak-anak, bahkan orang tuanta si enggo lansia, mungkin si sedekah enda lanai ngasup reh ku gereja pe, tapi banci kita ras-ras beribadah. Enda hal positif si banci nen kita i bas situasi si lit genduari. Senina turang si kukelengi, mulihi kita ku bas bahan PA-nta sendah, ibadah atau ersembah. I bas bahasa Heber nari ertina e me abad. Ya, abad enda banci terjemahken ku bas piga-piga pengertin bahasa, abodah, yang mungkin kita pakai dalam bahasa Indonesia ibadah, abdi, obed atau abdiel. Kata abad enda sendiri artina e me mereken diri, melayankan diri, atau mengabdikan diri. Abdi, abdi Allah, Ebed Jahwe. Ntah pe erkorban guna kiniulin. Ibadah, ya, abad, enda me sifat Allah. I ja sifat-sifat Dibata arah Yesus Kristus enda pe banci sirenungken kita i bas minggu-minggu Pasion enda. Uga Kristus si berkorban, uga Kristus si mereken diri, melayanken diri, mengabdikan diri, bahkan berkorban guna kiniulin manusia, guna kiniulin keselamaten nterem jelma. Jadi abad, ntah pe ibadah, enda me kap sifat Allah. Sebagai anak-anak Tuhan, kalak Kristen, la banci lang sifat Dibata enda pe lit bas kita. Biak-biak Dibata enda pe lit i bas kita. E me kita ersembah. Adi i bas Roma ndai, Roma 12 ikataken, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Engkai maka kita beribadah? Engkai maka kita ersembah? Erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Si isehkenNa man bangku, man bandu, si isehkenNa man banta, bahkan si isehkenNa man anak-anakta enda pe kerina. Kenapa kita beribadah? Karena Allah, itu yang Allah mau dari kita. Karena Allah sudah lebih dahulu mengasihi kita, memberi diri untuk kita. Karena Allah begitu mengasihi kita, bahkan anak-anak Tuhan, anak-anak sekolah minggu juga dikasihi Tuhan. Sehingga respon kita adalah mengabdikan diri kepada Allah, beribadah dan datang untuk menyembah Allah. Senina turang si kukelengi, bahan PA-nta ndai bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Surat Rasul Paulus nandangi perpulungen i kota Roma. Gelah namin perpulungen i kota Roma enda pe Tuhu-tuhu ngangkai, kai kin erti ibadah? Uga kin seharusna ersembah man Dibata? I bas Roma 12 ayat 1, kata kunci si buat kami i jenda nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja." Endeskenlah kulandu man Dibata saja. E me persembahen nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Jadi lit je kata endesken kulandu man Dibata, e me persembahen si nggeluh, si ngena ate Dibata. Kai e ertina man banta anak-anak Tuhan? Ersembah e me biak geluh kalak si erkiniteken, si melayanken diri tep-tep wari. Kulanta enda me persembahen si nggeluh. Uga ikataken kulanta enda persembahen si nggeluh tep-tep wari, mulai wari Senin seh wari Minggu. Setiap jam, subuk i rumah, i bas ingan erdahin, i bas perusahaan ingan kita erdahin, i kantor, i bas ertiga, inganta erusaha, i japa pe kita, enda me kegeluhenta alu tetap ncidahken biak-biak Dibata. Alu tetap ncidahken si mehuli, uga kin biak-biak Dibata e? Ndalanken si mehuli, nampati kalak si deban, ngerana alu mehuli, jujur, ngelakoken si ngena ate kalak, terlebih si ngena ate Dibata. Enda me ertina, senina turang si kukelengi, endeskenlah kulandu man Dibata saja. Berikanlah diri kita sebagai persembahan untuk Tuhan, di mana pun, kapan pun. Anak-anak kami sekolah minggu, anak-anak kami Permata di tempat kerja, anak-anak kami sekolah minggu ketika bermain, perkataannya perkataan yang baik, perbuatannya perbuatan yang baik. Ketika belajar di sekolah, tidak mau mengganggu temannya, tidak mau juga melihat pekerjaan orang lain. Aku PR-ku nggak siap hari ini, aku contek aja pekerjaan orang lain. Anak-anak Tuhan yang beribadah tidak mau melakukan itu. Di rumah menjadi seorang anak juga, menjadi anak yang berbakti pada orang tua, tidak mau melawan, tetap membanggakan orang tua di mana pun berada. Ini sebenarnya ibadah yang sejati yang Allah mau, bahwa diri kita, hidup kita adalah persembahan untuk Tuhan. Yakin percaya aku, kita semua mampu melakukannya. Yang kedua, dalam Roma 12 ayat yang kedua, kita melihat firman Tuhan, ada kata kunci si buat kami i jenda. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah perukurenndu ipelimbarui. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah perukurenndu ipelimbarui. Jangan serupa dengan dunia, tapi kamu berubah oleh pembaharuan budimu. Allah yang mampu mengubah kita. Dibata si ngasup mpelimbarui ukurta. Allah yang mampu mengubah kita, memperbaharui hidup kita, sehingga kita tidak serupa dengan dunia ini. Ya, kalau kita baca dari Kisah Para Rasul 2 ayat 40, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 40 ikataken, maka sistem i doni enda enggo ikuasai kuasa-kuasa kegelapan, setan iblis. Anak-anak Tuhan harus berani berkata. Setiap anak-anak Tuhan harus berani tegas mengatakan tidak mau serupa dengan dunia. La nggit seri ras doni enda, tapi pusuh peratenta si enggo ipelimbarui Dibata ngajari kita ndalanken kegeluhenta guna tetap ndalanken si ngena ate Dibata. Anak-anak Tuhan harus bersikap tegas nandangi sifat keduniawian, alu tetap memberitaken kebenaran Dibata. Anak-anak Tuhan harus berani berkata tidak kepada ketidakjujuran, kepada kebohongan, kepada penipuan atau apa pun yang ditawarkan oleh dunia. Enda me persembahen si nggeluh, si ngena ate Tuhan. Adi hubungken kami ku bas PA Mamre, ya, di PA Mamre tema sendah ngatakenca nina, tetap erlajar guna ndatken kepentaren. Tetap erlajar guna ndatken kepentaren. Kepentaren si bas Dibata nari, e me si ngajari kegeluhen anak-anak Tuhan, khususna Mamre bapa. Erlajar segedang nggeluh. Kata Dibata e me ulu kepentaren man banta. Jadi anak-anak Tuhan Mamre si nggit ersembah man Dibata, tutus ku perpulungen, tutus ku gereja, tutus ndalanken si mehuli, e me Mamre si tetap erlajar Kata Dibata, gelah pentar i bas kegeluhenna. Amin, Mamre. I bas PA Permata pe, tema PA Permata ngatakenca, menggunakan IT untuk memuji Tuhan. Permata adalah generasi Tuhan, bukan generasi micin. Itu yang jadi tema PA Permata malam ini. Anak-anak Tuhan Permata, i bas makaiken teknologi informasi, tetap icidahken je biak ersembah man Tuhan. La nggit ngelakoken teknologi informasi makaiken si la ngena ate Tuhan. Si erbanca ceda geluhndu, si erbanca ceda kegeluhen kalak si deban, si erbanca ceda pe doni enda. Anak-anak Permata, anak-anak KAKR adalah generasi penerus bangsa, generasi penerus gereja. Tetaplah menjadi anak-anak Tuhan, ersembah man Tuhan, menyembah Tuhan. Hidupku adalah persembahanku untuk Tuhan. Anak-anak Permata juga berani dengan tegas katakan, "Hidupku adalah persembahanku untuk Tuhan." Ketika ku datang beribadah, ketika ku memuji Tuhan, ketika ku melakukan kebaikan-kebaikan, ketika ku hadir untuk meringankan beban orang lain, inilah persembahanku untuk Tuhan. Anak-anak sekolah minggu, anak-anak KAKR juga semakin diberkati. Mari pakai diri kita, hidup kita untuk Tuhan. Pakailah hidup kita dalam melakukan kebaikan-kebaikan, dan itu menjadi persembahan kita untuk Tuhan. Allah akan memberkati setiap kita, saudaraku. Masu-masu kegeluhenta. Anak-anakna si tutus, la ipediat Dibata i bas kebiaren. Anak-anakna si tutus ersembah, la ipediat Dibata i bas kesusahen. Dibata pasti reh nampati kita. Enda pe si imani i bas minggu-minggu Pasion enda. I bas kita beribadah, ibadah i jabu-jabu enda. Ketika kita melakukan ibadah, gereja keluarga, gereja rumah, tetap kita andalkan Tuhan. Pujilah Tuhan, alu tetap meteruk ukurndu. Selamat mengikuti PA kategorial enda. Dibata si masu-masu kita. Mari mereken dirinta, geluhta, pengerananta, perbahanenta, tep-tep wari, setiap jam, setiap waktu man ise pe. Enda me bukti persembahenta man Tuhan. Terpuji termulia gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, nginget perkuah ateNdu si mbelin si isehkenNdu man kami. Endesken kami geluh kami persembahen si nggeluh man baNdu, Bapa. Iendesken kami diri kami, alu tetap tutus ersembah ku Kam. Amin gia i bas piga-piga minggu enda kami ngelakoken gereja, keluarga, er-PJJ, er-PA, bahkan kebaktin minggu ras keluarga kami. Kenca dung kari kerina proses enda, Bapa, mulihi ka kami ngelakoken ibadah-ibadah i tengah-tengah gereja kami, baik PA, kategorial, PJJ, kebaktin minggu. Bancilah kerina enda ilakoken kami alu reh ersembah alu tutus ku Kam. Enda me salah sada bukti penyembahen kami. Ola sirangi perpulungen. Rehlah ku perpulungen, enda me sura-sura Tuhan. Bage pe tep-tep wari, la terjeng kami reh beribadah secara seremonial, tapi persembahen kami e me geluh kami. Ngelakoken biak-biak Dibata bas kegeluhen kami. Ngelakoken si mehuli, nggit nampati, ncidahken keadilen, kebenaren. Tandana kami ersembah man baNdu. Pasu-pasu kataNdu, Bapa. Bereken hikmat man Moria, Mamre, Permata, KAKR, guna banci ngangkai kata enda dingen ndalankenca pe bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kataNdu, pasu-pasu kami kerina, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dageken sipepulung persembahenta man Tuhan. Tanda keriahen ukurta, nehken persembahen enda pe sada bagin kita muji, permuliaken Tuhanta. Siangkat pujinta alu rende kita Kitab Ende-enden nomor 316, ayat 1, enda kari dua kali siulihi. Enda pe, ende-enden enda pe jadi iman kinitekenta. Maka mejuah-juah kita sada jabu, la lit pinakit si ertahan, sebab Tuhan tetap si nemani kegeluhenta. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan. Mejuah-juah kerina isi jabu. La lit si magin, pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Erkiteken sekali nari. Sekal si mperna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu, la lit si meging pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Seh kita ku bas doa syafaat. Mari dageken sipesikap pusuhta alu ertoto, banci pe ibabai orang tua, Mamre, ntah Moria, ntah anak kami Permata, guna notoken setiap topik si jadi bahan doa syafaatta ras-ras kerina jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam. Ibabai kami kari i bas ingan enda nari, mari masing-masing kita ertoto i bas jabunta sekalak-sekalak. Si pemena lebe, mari ertoto kita kerna isi jabunta. Gelah kerina kita sehat-sehat. La lit si magin pinakit la ertahan. Anak-anakta si mengikuti pelajaran dari rumah secara online arah guruna nari pe, gelah Tuhan si masu-masu. Anak-anak semakin rajin belajar, orang tua pe memberi perhatian nandangi anak-anak i tengah jabu. Sitotoken jabunta sekalak-sekalak. Anggota keluargata si ndauh la banci pulung ras kita. I ja pa pe tading, mari sitotoken. Mari kita ertoto nandangi wabah COVID-19, ntah virus corona. Dibatalah si erdahin, si campur tangan. Perkuah ate Dibatalah si pindo, gelah wabah enda pedas berakhir. Kita banci ngelakoken aktivitasta. Ekonomi semakin membaik. Ibadah-ibadah banci silakoken. Mari kita beri waktu khusus ertoto i bas paksa enda. Mari kita dukung dalam doa tim medis yang menjadi garda terdepan guna banci nampati pasien-pasien si terinfeksi. Tetap ia berikan kekuatan, bahkan Tuhan berikan kesehatan, imun yang kuat. Maka banci pelayanenna ipasu-pasu Tuhan. La lit kebiarenna, tetap kita dukung dalam doa. Tim medis yang memberi diri, betul-betul memberi diri untuk melayani Tuhan, melayani masyarakat. Kita dukung dalam doa kita. baik si lit di Indonesia enda secara khusus, bahkan di seluruh dunia. Tuhan yang pulihkan, Dibata si mpepalem pinakitna, si mbereken kesehatan ras keluargana kerina ipasu-pasu Tuhan. Mari sidukung i bas toto gerejanta GBKP Runggun Batu Aji. Untuk sementara enda melala dahin gereja la banci silakoken. Musyawarah ngawan, persiapen Paskah. Ertoto kita makana kerinalah Tuhan si masu-masu. Ertoto kita maka ketedehen ateta. Rangkaian Paskah si enggo iaturken kita i tengah-tengah gerejanta, bancilah min erdalan alu mehuli. Sidang Sinode GBKP silakoken bulan April enda sitotoken, gelah kerinana banci erdalan alu mehuli, i teruh perkuah ate Dibata. Bahkan sidang Majelis Klasis Kepulauan Riau si tetap ilakoken wari pepagi, Jumat seh Sabtu, i GBKP Batam Kota enda pe sitotoken. Kerina peserta sidang Majelis Klasis enda tetap sehat-sehat i teruh perkuah ate Dibata. Sitotokenlah gerejanta. Mari ertoto kita bangsa ras negaranta ipasu-pasu Tuhan. Pemerintahan kita semakin diberkati Tuhan. Pusat, pemerintahan pusat sampai ke daerah-daerah. Kemakmuran, berkat-berkat pasu-pasu melimpah i tengah-tengah bangsa ras negaranta. Keleng ate Tuhan tetap erdahin i tengah-tengah bangsa ras negaranta. Endam kerina pertoton syafaat kami man bandu, Bapa. Tek kami Kam si megiken kami, Kam si ndekahken kami. Alu kiniteken kami tek kami kalak si mindo man bandu, iberekenndu kap pasu-pasu. Aloken Kam pertoton syafaat kami, ras persembahen si enggo ipepulung kami enda, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, mari dage ras-ras kita kerina melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Tuhan Yesus si nemani kita, jumpa ka kita i bas PJJ ras PA-nta seterusna. Bujur.